Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Лыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Адепутатцәа атуризм ахырхарҭала ицәырҵуа азҵаарақәа ирылацәажәарц аиԥылара мҩаԥыргеит. Цандрыԥшьтәи ашкол-интернат аҿы иаатит жәларбжьаратәи аԥхынтәи ашкол ашықәс арҵаҩы. Аҟәа Фазиль Искандер ихьӡ зху амҩаҿы акатран ашьҭаҵара иалагеит, иазԥхьагәаҭоуп афымца шьаҟақәа рыԥсахреи аҵлақәа реиҭаҳареи. Аԥсны Жәлар Реизараҟны имҩаԥысит аҳәынҭқарра абиуџьети акредиттә еиҿкаарақәеи ашәахтәқәеи афинансқәеи рзы аилак алахәылацәеи Аԥсны атуризм ахаҭарнакцәеи реилацәажәара. Адепутатцәа атуризм ахырхарҭала ицәырҵуа азҵаарақәа ирзааҭгылеит. Аилатәара рхы аладырхәт Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Вараздат Минасиан, Аԥсны атуризм аминистр Асҭамыр Лагәуа. Инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» ашьҭахь. Проведение сегодняшнего комитета продиктовано соответствующими обращениями и тем, что эта тема активно обсуждается и в абхазском обществе, среди граждан, среди делового сообщества. Поэтому мы должны, наверное, находить ключи к решению этих вопросов. Говорю общее, но пока этого ключа не вижу. На мой взгляд, сегодняшняя встреча наша в парламенте связана с тем, что нужно найти пути выхода из ситуации. Во всяком случае, на этот путь встать, да. Действительно, местные отельеры, наверное, не просто так написали эти письма и соответствующие обращения. С другой стороны, я понимаю, что есть условия рынка, условия бизнеса. Но мне кажется, что наша основная задача заключается в том, чтобы защитить местного предпринимателя. И вот здесь коллеги говорили, конечно же, правильно говорить, Астамур Умарович, о развитии, о будущем, о том, чтобы продлить сезон. Это чрезвычайно важно для нашей страны. Но в то же время мы должны исходить, конечно, из интересов местных граждан, которые занимаются этой деятельностью. Иаатит есышықәсатәи жәларбжьаратәи аԥхынтәи ашкол ашықәс арҵаҩы. Сынтәа уи мҩаԥысуеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба идҵала аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ахьымҩаԥгаз Цандрыԥшьтәи ашкол-интернат аҿы. Уи рхы аладырхәырц Аԥсныҟа иааит Урыстәыла еиуеиԥшым арегионқәа рҟынтә асасцәа. Аҵара шықәс иалагӡаны зҽалызкааз аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи аԥхынтәи ашкол ахь ааԥхьара рымоуп, иара еиднакылоит 250-ҩык инарзынаԥшуа. Ашкол хәыҷқәа рыбжьара аԥхынтәи ашкол еиҿкаауп 23-тәи аекологиатә експедициа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Аԥсни Урыстәылеи рырҵаҩцәа рыбжьара аԥышәа аимдареи аибадырреи ирзырхо ари аԥхынтәи ашкол ҳтәылаҿы имҩаԥысуеижьҭеи аашықәса ҵуеит. Сынтәа уи иалахәу рхыԥхьаӡара 240-ҩык ыҟоуп. Цандрыԥшьтәи алицеи-интернат акорпусқәа ҩба амоуп: актәи ахәыҷқәа аҵара ахьырҵо, аҩбатәи иахьыцәоу. Араҟа аҵара зҵо 80-ҩык инарзынаԥшуеит. Сынтәа атәыла анапхгара иҟарҵаз ацхыраара ибзоураны ахәыҷқәа рышьҭаларҭа аҩбатәи ахԥатәи аихагыла еиҭашьақәыргылан. Уи азы ареспубликатә биуџьет аҟынтә иазоужьын 11 миллион мааҭ инарзынаԥшуа. Араҟа иаԥҵаз алшарақәа ирыбзоурахеит аԥхынтәи ашкол ари алицеи-интернат аҿы аиҿкаара. Ауадақәа еиқәыршәоуп, ахәыҷқәа ишахәҭоу раамҭа рхыргартә еиԥш. Аԥсны Аҳәынҭқарра аиҳабыра иабзоураны, 11 миллион иреиҳаны иазоужьын Гагратәи алицеи-интернат аиҭашьақәыргыларатә усурақәа амҩаԥгара азыҳәан. Аҩбатәи ахԥатәи аихагылараҿы имҩаԥган акапиталтә шьақәыргыларатә усурақәа. Убри нахысгьы убасгьы иаахәан иаҭаху амаругақәа, акаруаҭқәа, убасгьы иара архьшәашәагақәа, уада цыԥхьаӡа, 20 уада еиҭашьақәыргыланы, убри нахыс аҽыкәабарҭақәагьы ҟаҵан ахәыҷқәа рзыҳәан. Ара аҵара шықәс ианааиуа, зегьы-зегьы шьақәыргыланы, иманшәаланы еиқәыршәаны иҟоуп. Ари аԥхынтә школ сынтәа егьырҭ ашықәсқәа изларылукаауа акәхеит Урыстәыла 29 регион рҟынтә ашкол хәыҷқәа ахьалахәхаз. Ҩымчыбжьа иалагӡаны ашкол хәыҷқәеи арҵаҩцәеи мҩаԥыргараны иҟоуп еиуеиԥшым аҭҵаарақәа. Аус рулоит аԥсабараҿы, иаԥырҵалоит апроект ҿыцқәа. Иҳәатәуп Урыстәылантәи иааз ҳарҵаҩцәа рԥышәа шыҳараку, дара еиуеиԥшым аноминациақәа рҿы аиааирақәа шааныркылахьоу, иахьа аҵаҩцәа шрыцу, аԥхьаҟа рҵарадырра аизырҳараҿы ари апрактикатә ус цхыраагӡоуп. Я благодарю от души Республику Абхазия за такой тёплый приём. Мы видим, как нас ждали, как готовились к нашему приезду. И это дорогого стоит. И, пользуясь случаем, я хочу пригласить вас принимать участие во всех событиях, которые проходят на территории Российской Федерации в рамках движения «Учитель года», когда лидеры образования Российской Федерации делятся своим опытом. Мы приглашаем ваших педагогов. Аӡы ахаҭабзиара, аклимат, аҳауа, адгьыл чашәра уҳәа аекологиатә експедициа аҳәаақәа ирҭагӡаны иҟаҵахо маҷым. Уи инаҷыдангьы Аԥснытәи ҳарҵаҩцәеи Урыстәылатәи рколлегацәеи дареи рԥышәа еимырдалоит. Апрограмма изларбоу ала хымш имҩаԥыслоит асеминарқәа. Уи иалахәхоит Аԥсны ашколқәа рырҵаҩцәа. Аиҿкааҩцәа ирҳәоит, ас еиԥш аԥхынтәи ашкол ҳтәылаҿы иахьеиҿкаахаз дара рзы ишыхадоу, узхәаԥшыша, иҭуҵааша рацәоуп ҳәа азгәарҭон дара. Фатима Гергиаԥҳа, Сариа Кәарцхиаԥҳа, Музафар Астанов, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа Фазиль Искандер имҩаду акаҭран ақәҵара иалагеит. Иазгәаҭатәуп урҭ ишрылагаз ҳаҳҭнықалақьуаа ирыҩхьаз ашшаԥхьыӡқәа инарықәыршәаны. Ахарџь азоунажьит Аҟәа ақалақь ахадара, уи иартәоит 17 миллион мааҭ инарыцны. Аҟәа ақалақь ахадара излаанацҳауа ала, урҭ хыркәшахоит 10 мш ирылагӡаны. Анаҩсан ашьаҟауаа рымҩа аҟаҵаразы аусурақәа ирыцҵахоит, еиҭаҳахоит иара убасгьы аҵлақәа, иажәхьоу афымца шьаҟақәа ԥсаххоит. Аҟәа Аиааира апроспект инаркны амшын аԥшаҳәаҿынӡа апарк уҵаланы уназго ашьаҟауаа рымҩа ҿыц ашьҭаҵара иалагеит. Абри атәы аанацҳауеит аҳҭнықалақь ахадара апресс-маҵзура. Нас ара ишыжәбо еиԥш, иахьа ҳахьыҟоу аҭыԥ жәбоит, абраҵәҟьа инхо, абри араион аҿы аҭынчра амҩаҿы инхо ауаа даара аҳәара ҟарҵахьан, абри апарк уаныбжьысуа есымша иманшәалаӡамызт, ақәа анаулак, аӡмах аҟан, аҳәынҵәа аҟан. Иахьа ақалақь ахада Тимур Агрба ианиҳәа ашьҭахь, абри аҩыза адҵа ҟаиҵеит, абраҵәҟьа ахаҳә қьаԥсы ықәҵаны ишахәҭоу еиԥш, ҳауаажәлар аԥхьа инаргыланы ақалақь аҿы инхо, ицқьаӡа аԥшаҳәаҿы иааиуа абри аҩыза аҭагылазаашьа ҟалеит иахьа, ижәбоит, нас ари тротуаруп ҳәа егьузҳәаӡом, иуҳәозар, абульвархеит ари, аҭбаара 5 метрак амоуп, аура 80 метра рҟынӡа иааиуеит, абри даара иманшәалахаз усуп. Иахьа иҭабуп идуӡӡан ҳәа иарҳәоит иахьатәи ақалақь ахада Тимур Агрба абри аҩыза аус ахьырзаҟаиҵаз. Даара еигәырӷьоит аԥсшьаҩцәагьы, абра инхогьы, иҭабуп ҳәа иарҳәоит даараӡа. Аветеран Заур Адлеиба «Чёрный капитан» ҳәа ахьӡ ҷыда иман. Иара идунеи иԥсаххьеит, аха аҭоурых дазынхеит. Игәаӷьразы ҩынтә Леон иорден ианашьоуп. Хышықәса ҵит иԥсадгьыл дацәыӡижьҭеи, аха ихьӡ шырҳәац ирҳәоит. Ауаажәлар аполитикатә усзуҩ, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, ҩынтә Леон иорден занашьоу, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьаз аветеран Заур Қыб-иԥа Адлеиба игәалашәара иазкуп анаҩстәи анҵамҭа. Ҩынтә Леон иорден аԥсахаразы иарбан гәаӷьроу иаарԥштәу аибашьраҿы? Заур Адлеиба Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра даветерануп. Игәаӷьреи игәымшәареи аӷацәа рцәа иҭанарӡыӡон, иара дызлахәыз ажәыларақәа рышьҭахь «Чёрный капитан» иоуп ҳақәызхыз ҳәа ицәшәаны ҿырҭуан. Ақыҭа Лабра аҭарцәаразы имҩаԥгаз аоперациа аан хыԥхьаӡара рацәала ҳаӷацәа ҭархан, аӷа дхьаҵыр акәхеит цәгьала ималаны иҟаз амандарина аҭрахь. Уаҟа бџьарла ахысра цәгьахеит, напышьашәалатәи аидысларахь ииасит. Убасҟан инаркны ауп Заур Адлеиба «Чёрный капитан» ҳәа ахьӡ анихырҵа. Иара амандаринагьы еилачын цәгьала, егьдуун иара амандарина аҭра, нас ашықәсан зегьы иргәалашәоит аҽаҩра, бзианы рымахәҭақәа зегьы анышә аҟынӡа ишьҭакьысуа иҟан. Уа уҳәазанада ауаҩы ныҟәашьа имаӡамызт. Уара рыштаб хада аҟынтәи даара иџьшьаны ирызҵаауеит, абриаҟара шәықәызгада, ариаҟара аԥсуаа амч рызҭада, нас урҭ рхыԥхьаӡара ҳа ҳаҵкьыс ҩынтә-хынтә еиҳан иара убри аидыслараан. Абриаҟара шәықәызгада, егьи, в общем, абри еибырҳәоит, еибырҳәоит, нас усҟан афганка форма сшәын, и капитан ичын сыман сара аурыс ир аҟынтәи. Абри, нас, ибзианы ирбазар акәхап, нас, напышьашәала нас, еидыслара ахьыҟаз, абас капитанк еиқәаҵәак рҳәеит, нас, ижакьа, сжакьа усҟан ас еиԥш сышламызт, еиқәаҵәан. Абри рҳәеит. Адырҩаҽны ари Рудик Тәанба зыԥсаҭа шкәакәахаша, дасуеит рациала, арадист ишьҭихит са сбаталион аҟны. Ишьҭихын, чёрный капитан изҿу ҭиҳәеит. Ари иалидыраауеи арадист чёрный капитан? Убри анимаҳауаз, ианирҳәоз абри атәны, убри чёрный капитан, убри аасыхьӡхалеит, убри инаркны иахьа уажәраанӡа 20 шықәса ҵит, инҭакәкәа иҵит, 30 шықәса абас ихьсыхьӡхалан, убыс иаанхеит, Позырнойск еибашьраан исымаз иароуп. Иахьагьы убриоуп исарҳәо. Зыԥсадгьыли зыжәлари ргәы ззыбылуаз, еснагь ауаажәлар аполитикатә хҭысқәа ирылахәыз, даԥсыуа ииашаны иҟаз, иԥсы ахьынӡаҭаз Заур Адлеиба Аԥсны иақәлеит ҳәа иаҳаит ашьхараҿы ԥсшьара дшыҟаз. Еибашьратә мҩа алагеит Гәымсҭатәи афронт аҿы. Анаҩс Мрагыларатәи афронт ашҟа диасуеит. 600-ҩык инреиҳаны аԥсуа еибашьцәа еидызкылоз абаталион «Каскад» напхгаҩыс дарҭеит. Аԥсны ҩ-наградак ҩынтә измоу иара иоуп, орден Леон ҩынтә ианашьан. Избанда, иџьабаақәа дуун, иџьабаа иахәаԥшит. Иахьа, нас убыс иҟалеит, аамҭа цоит, аибашьра ашьҭахь абра апартиа амцахара анеиҿаҳкаа, аԥхьа апартиа аниҟаӡамызт, иара ус, абри аибашьцәа рхеидкыла убри аԥхьа иназыркыз абра дҳалагылан. Цәажәарак анаҭахыз, иара аҿаԥыц бзиа иҿан, ибзиан дцәажәон, аҵара иман. Урыстәыла аус иуан, Урыстәыла абри нас ачин рымҳәо, азваниагьы убрагьы нас акапитанра аҟынӡа днаӡаны, убыс убрахьынтәи ауп абрахь дшыхынҳәыз, аибашьра зегьы ихигеит, аибашьра ашьҭахь абра дҳалагылан дыԥсаанӡа. Ҳакәша-мыкәша ҳҩызцәа зегьы ргәы иалоуп иаамҭамкәан дахьагхаз. Амза 3 рзы данԥсыз ауп. Убри аҟынтәи абра шәахьааиз, шәахьахаҵгылаз, убригь ҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, урҭ рҩызцәа аԥсуаразы аџьабаа збахьоу, абри аҩыза аԥсуа хацәа иухашҭыр ҟалаӡом. Абраҟа нас ахадараҿ, абраҟа апрезидиум зны деиҳабын, абраҟа саргьы сопредседатель саан, абри аиҿкаара аԥхьатәи амш инаркны, нас ара, аиаша уҳәозар, Мираб, Начач, Вова, Ҭбар, Платон-иԥа, ара ирацәаҩны ауаа, ауаа хатәрақәа, ауаа дуқәа абри амцахара абас еиԥш ирацәаҩны абра џьабаа дырбалахьеит, убыс еиԥш убригьы ҳгәаҿы дыҟоуп есқьынгьы, абра ирацәаны иџьабаа, аибашьраан ирацәаны аџьабаа ибеит. Аибашьра ашықәсқәа рышьҭахь Заур Қыбеи-иԥа Адлеиба акыр инеиԥынкыланы аус иухьан Аԥсны атәылахьчара министрраҟны. 2007 шықәсазы далырхуеит Аԥсны Жәлар Реизара аԥшьбатәи ааԥхьара адепутатс. Аполитикатә партиа «Амцахара» аиҿкааҩцәа дыруаӡәкын. Аҳәынҭқарратә аконтрольтә палата аудиторцәа рыҟәша напхгара аиҭон. Ижәлар ринтересқәа аԥхьа изыргылоз уаҩны дыргәаладыршәоит иахьа иҩызцәа. Заур Адлеиба уи нас абра даара аџьабаа дибалеит «Амцахара», уахгьы-ҽынгьы илшоз зегь ҟаиҵон, абраҵәҟьа ҳанеилацәажәоз, ҳанеидтәалоз, џьара усқәак анеиҿаҳкаауаз Аԥсны иахәаша, есымша ихы ҳалеикуан, анс ҟашәҵа, арс ҟашәҵа, аиакәым ҟалар иҭахӡамызт ахаангьы Аԥсны. Иареи сареи баталионк аҿы ҳаицаан, «Каскад» ҳәа, убра ҳаицеибашьуан, убра аԥхьатәи амшқәа инаркны аҵыхәтәанынӡа убра ҳаицын, даара ихы бзианы иааирыԥшит, дшәо-дырҳауа дааӡамызт, игәы даара ибылуан Аԥсынра азын, абарҭ иқәаҳцароуп, ҳаԥсны ргар ҟалаӡом ҳәа убри акәын есымша ииҳәоз, ҳанеицыз, ҳанеицәажәоз, ҳаԥсы ҭанаҵы убри иаҳхашҭырцгьы ҳаҟаӡам, абри аҩыза аҷкәынцәа аӡәымкәа, ҩыџьамкәа, хҩыкымкәа, ԥшьҩыкымкәа, ара еиқәуԥхьаӡо алагара «Амцахара» аҟынтәи шааҩык аҷкәынцәа ҳцәыӡхьоу, уи краамҭа иуҳәалароуп, краамҭа уахцәажәалароуп. Абас ҳгәаҿы даанхоит Заур Адлеиба, чёрный капитан ҳәа иаҳҳәон иԥсы анҭаз. Ҩынтә Леон иорден занашьоу Заур Адлеиба фҩык ахшара драбын. Иагьа дааԥсаны дыҟазаргьы, сыхшара санрылаԥшлак, сааԥсарақәа зегь схашҭуан, иҳәалон иԥсы анҭаз аветеран. Иқыҭа гәакьа Мықә дазгәдуун. Ақалақь аҿы иусқәа шмаҷмызгьы, ақыҭанхамҩа дазааигәан. Иара идунеи аниаԥсахуаз 71 шықәса дырҭагылан. Уи аԥхьа иԥа еиҳабы аҵара далганы дгьежьхьан Аԥсныҟа. Аб игәы иҭан уи ахҭыс ауаа адгаланы азгәаҭара. Аха дахьымӡаӡеит, илахьынҵа иқәмақарит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Алиас Корсаиа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аенергетика аминистр Баҭал Мышәба Урыстәыла аенергетика аминистрраҿы имҩаԥысыз аилатәара ихалаирхәит. Урыстәылатәи иколлегацәеи иареи аҩганктәи русеицура иадҳәалоу иактуалтәу азҵаарақәа ирылацәажәеит. Аԥснытәи аделегациа аилазаара иалахәын иара убас Амшын Еиқәа афымцамч ахаҭарнакцәа. Аҟәеи Москвеи Алиса Гыцԥҳа лнапхгарала жәларбжьаратәи амузыкатә конкурс алабораториа ахьарзаҳалқәа рыдкылара иалагеит. Апроект 18 инаркны 45 шықәса зхыҵуа рҟынӡа рхы аладырхәырц рылшоит. Хноминациак рыла аҟазаратә классқәеи аконкурстә етапқәеи рхы аладырхәуеит, иреиӷьӡоу агала-концертқәа рҿы иқәгылоит. Арзаҳалқәа рыдыркылоит цәыббрамза 30 рҟынӡа. Аусмҩаԥгатә адгылара арҭоит акультуратә хаԥшьгарақәа рзы Урыстәыла Ахада ифонди Аԥсны аиҳабыреи. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, аԥхынгәы 8 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, уахынла 17-22, ҽынла 25-30 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 23 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.